Mida siis Eesti Vabariigi kodanikud ikkagi tahavad? Kas tahavad vaba Nõukogude Eestit? Tahavad nad mingisugust satelliitstaatust, mongoolialaadset, või soovivad nad taastada Eestis seaduslikult teel Eesti Vabariigi seaduslik valitsus? Meie vastus siin kongressil on selge. Meie eesmärk on taastada de jure eksisteeriv Eesti Vabariik siin Eestis de facto. Kui tuli teade riigipöördest Moskvas, polnud enam kahtlust, et Tallinna tulevad tankid niikuinii. Küsimus oli vaid selles, kui kauaks ja mida nad siin tegema hakkavad. Kui palju on nende jõul võimalik ajaloorratast tagasi pöörata. Tankide saabumine 20. augusti keskpäeval oli kuidagi hall ja ilmetu, ent situatsioon oli etteaimamatu ja ängistav. Jaanuari lõpul leivatalongide ja külmade korterite ajal oli elu Eestis juba piisavalt farsil. Kaitsejõudude pidulik rivistus ametist lahkunud valitsusjuhi auks ajas aga pilli lõhki. Asjasse mitte pühendatule võis koguni jääda mulje, et valitsus mitte ei astunud tagasi, vaid kukutati. Või et Edgar Savisaar lahkub Eesti poliitikast igaveseks. Võib-olla loodeti selle paraadiga Toompeal käivitada presidendivalimiskampaania. Suurtest sõnadest hoolimata tuletas kõik millegipärast meelde interliikumise miitingut. Tuhande 1992. aasta jaanuar lisas Eestimaale veel mitmeid uusi kriise. Sularaha ja kütusenappusele lisandusid hädad toiduainetega. Enam ei jätkunud isegi piima ja leiba, mistõttu asuti reguleerima nende tarbimist. Hädad olid kõige suuremad pealinnas ja nii otsustas linnavalitsus lubada piima juua vaid kuni 3-aastastel lastel. Saia kaubandusvõrku enam üldse ei sattunud ja leiva ostmiseks kehtestati talongid, 120 grammi päevas igale tallinlasele.